Salut tudo, pe allegra kentor. Allegra? Ja, displeget evo ar ger goude. Kevrinus un tammik an rio. Nevern. Don mat en un abadanal eus an euliad ar seiz pec'het kapital, gweslet d'ar perejou evel just. Hag evel boaz, bremañ, ur lec'h neve, evit ur pec'het neve. Hag irio emaon e vrin, e kanton grechun, e Suisse. Ja, ne manket a du maialc'h. Evit ur pec'het neve, ar war izi. Vrin zo unan eus ma lerioù muiañ karet e Suisse, et perag ar war izi. Ya perag. Abalamour da gwelet vaoù dreist ordinal, tamm ebet. Tamm ebet. Ya, un tammik le mestra. A gwarizius e vefen ouz bleunioù ar vro, tamm ebet. Ya, braouins. Met bleunioù brav neus e breiz ive. A gwarizius e vefen ouz ar bruk, tamm ebet. Ar bruk, ar rabat dekoni me mestra. Hag ur souezad un frealzus zo e kreiz an hent. Setu. Ne vefe ket falz treoui botalioù lambik e pepler e breiz. Marteze n'om ket doujus avar. A gouspense o arabat e vare evit bezañ gwez da douza ar geot e gise. Dreistol pa implijer mekanikoù dreist ordinal evit troc'h ar geot var mejou var ziribin. Allez, kendalc'hom gant an hent. Ya, difennet eo montebio an iliz, gweledeni an ei. E gwirionez ne ket un iliz met ur chapel. Hag ar kinkladio ne ket ar memes hag e breiz, met n'om ket kollet me mestra. Ur bet en vihan, en ur yez di an avez. N'om ket gwarizius evel just, ur pec'het e vefe. Dreistol ne dalvez ket ar boan bezañ gwarizius bremañ. Un abegal e vo. Gwelout ar eur diwezator. Petra zo amañ, setu ur chapel egal. Ya, red e vo gweladeni chapelioù e leiz a rog peri. Niketa? Un taol skub a rog mont e barzh? Kal simplor a bihanor eo oumañ? Met gelout a reer merzo d'un dra ral e krec'h? Un el a zo tastum gwad ar c'hrist er graal. Ne mank e pell ar geriadenn bremañ? Ha gelout a reomp distan a ur zec'het. Setu ni e vrin, a varzion iliz ez eomp evel just. Pegen brav eo. A sioul, selaouit. Berniet mat eo an tammou keunet. Yen kenañ e vez an amzer er goan o er menechou. Hag a vechou e vez an renket en un doare arzel. Ne ket echu ar bourmenadenn. Ha setu iliz ar geriadenn gant un dra stank amañ distag eo an tour diouzh an iliz. Deomp tre, goude un taol skubal. Ha setu diabarz an iliz, savet er seitek vet kanvet, e stil ar vro, gant ur stern a oter brav ha kinklet eo al lein zoken. Savadurioù religiel aval c'hon eus gweladennet, neuze ez in buan ar vechmañ. Un draig fentus zo me mestra e kichen an ur grau, ar skalier e marb fos,
Plijout a ra din kalz. Hag er-maez, un dra souezus kenañ, an eke ken fentus, ur garnel kinklet gant klopennoù. Piskoaz kemendal. Setu, echu ar bourmenadenn, bremañ eo poen mont da gofes, hag an zao perak an gwarizius. Liam zo gant an arc'hant memestra. Liam zo, met ne ket gant an euroioù. Ma leo, ya. Liam zo gant an arc'hant Suisse kentor, evel just. Gwarizius an ouz ar pez a zo skrivet war ar billedou. An ne ket gant ar sifro. Un tammik memestra, me un dra al zo. Seleta. Setu, amañ eo skrivet egalek hag en italianek. Setu, kler eo. Petra zo entugin skrivet eo en alamanek hag en ur yezhal. Romancheg eo. Peder yez officiel zo e Suisse. An alamanek, ar galek, an italianek hag ar romancheg. Ar romancheg ur yez romanek komzet gant 300.000 den e kanton Grichun. Pemp ran yez zo hag ur yez standard zo bet krouet nevezo. Lavaret meus ur ger e romancheg e penkenta ar video, Allegra. Evit lavarout, salut, demat, Allegra. Ur ger brav kenañ eo, evit saludi an dud, neketa? Evit teurel ur sell ouz ar geriaouek, ne ket fall digeri ur geriadur diouiezek. Ur geriadurik em eus prenet. An adeo eo ur yez romanek pa welom par gerioù skrivet e diouiez. Ha pa vefent a vechou diez da an avezout a balamour d'ar skritur, le vezonet gant al alamanek. Ha pellor a se blant bezan ar romancheg diouz ar galek, eget an italianek hag ar spagnolek. Ral eo ar romancheg, peller eo a bet en banet ar geriadur? Ne ket gwir. Abadennoù e romancheg vez skignet war a radio, war an tele. Emaomp o vont da chilaou a c'heleier, keleier skignet war an tele, ur vinuten, epken, marteze e penkenta ne gomprenor nitra. Tamm e c'hellor an avezout un nebeut gerioù. Marteze e voret deoc'h chilaou meur a vech, bet ur yez romanek eo. Neuze gelout a reomp an avezout divinout un nebeut gerioù mestra. Jesto vain chavan las 6, oras pil telesguard, ed oz vain sen capervox. Ils letgs se l'intensiva en puspè occupos da ple da pazients con Covid-19 ed els vinen adegna pi giovens. E si va ple scolps da destin o Jon Fadri Carpanetti da Sent pec lascia appender la testa, ma bain fac ordil si semi in a realitat. Ma scuprem anche un update davart la situazione alla scuola da Malanz. Oggi va mezz'deo il canton comunicia ils risultati dels tests da massa, ci han fac ir perché ci ha do una accumulazione da cas lem da pass. Essor eo a romancheg drescrid, neketa? Ne meus ket betan zer da welout penoz emañ kont gant an embann leorioù, met kaven meus un dral. Un abegal da vezan gwarizius, un an meus. La quotidiana. Songeta, ur gazeten e romancheg pen da ben, gweslet da keleier kanton Grichun. A petra zo e-barzh, selomta. Ha setu,
Peadra da lenzo. Ça va durioù nevez. Ar bleizi. E bleizi zo er vro. Ne ken iverus ar romanche gerien, met officiel eo ar yez, klevet evez ar geriadennoù, hag ur gazetenn bemdeziak zo. Rak bemdeziak eo la quotidienne ar evel just. Un unvre e vefe kaout un evelep kazetenn e breiz. Ha bremañ, nor ket drebet gant ar warizi? Neuze, bezomp warizius, met e brezonek. Echu an abadenn bremañ. Ken ur vechal evit ur pered all. Ken a vo.